Na festa do fim de semana, só um rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana, de semana, de semana, de semana, de semana. Na festa do fim de semana, só um rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto. Ayoko ng talong. Ang sarap. Pero kailangan ko yun. Sarap, grabe. Talong? Talong, kanin, seaweeds. Ayoko na. Ham. Ano ba to? Ham to? Meatloaf. Meatloaf. Tapos, may sili to. Chili. Mansi. Tapos yan. Sarap. Ayoko ng half brown. To. Kasi potato eh. Ano yun? Ayoko ng half brown. Bakit? Mas gusto ko pa tong talong. Kanin, seaweeds. Ayoko na. Ham. Ano ba to? Ham to? Meatloaf. Meatloaf. Tapos, may sili to. Chili. Mansi. Tapos yan.